Pini labangso kachikimo pon lake ilitum ladak 19 block labangso ladak Riso Hidi along pangtang nang pu ilitum labangso a-club along klembangphu abangpi ilitum sitame kangtang atum do, lasi alanglitum aphan sitame ilitum kachikimo, ilo hekai labangso asai kepakai ponji aphan ilitum ladak Jirsong Club along ilitum maiphu lapen ilitum bidisar sitame dolo, mate lunsepo atum Bijoy Lekthe kehai lapen la ilitum club along president lapen music secretary alanglitum aphan sitame la kechengsi asai melo kekai kejaponji aphansi. Producer, manghu mangbam alunjir along producer iklo, lasi pachini iklo. Kurvangthu, do tangte. Lapen adunthu, Chunrina Kahai Sar Kanaya Ronghang. Kadokave এটা ৰুই থাকে, সকলোৱে হাত চাপৰি বজালে ভাল হ'ব যেন লাগিছে, কাৰণ এই আজি বিশ্বৰ তথা World Music Day, pini International World Music Day, kethip ketheng arni, pirthe along kethip ketheng arni pu pachetongdunsi ilitum Jirsong Club along pini lunjir, lun athui sitame kangpu pon-iklo. Music labangke Bijoy Lekthe lapen Mongol Kro lapen lyrics composer. Lalo, ilitum World Music Day, Jirsong Club pen kethalon pon ke lalo je ilitum 1965 pen amang thek-et pen non pu-an ta Jirsong Club along ba ilitum Riso Hidi ahavar along World Music Day thalon ponpe pina, lapen kechengsi ilitum Jirsong Club pensi labangso World Music Day kethalon nang laso asai abang dengponlo. Lapen la World Music Day along komane according je kelun aning kehang, lapen kethan aning kehang, lapen stage abang ke nelitum open si. Labangso ajai mek along nangchetongdun artist do-iklo, ilitum kachinghon Sar Bijoy Lekthe, lapen Robina Kropi, lapen ilitum dothulang Jiten Terang, lapen Thin Tisso, Birsa Ninghi, do-iklo lang ilitum nangchetongdun. Nangve laso World Music Day along Karbi atum dance aphan chophatlo, lapen ilitum Tiwa aphan chophatlo, Okhomia chophatlo, lapen ilitum chophat dolang Boro, Dimasa aphan ta do, Nepali ta do. Lasi nangve labangso program along alanglitum aphan ke kan si chophatlo. Chesik chedang abang la-an pini ko lang. Non kevangji lang ke la-an sose ilitum kepachethangji, ba la-an sose pathe aphan si ilitum kechesik kechedang pon ta dolo. Alo pini nelitum labangso World Music Day ketalon pon ke ilitum Volongkom Aji along artist do-ikpik lapen kaprek kaprek a-genre do-ikpik, lasi nelitum abangke platform kipilo. Madu kopima kethek pusitame music ahin related an abangke nangchepatedun pen, ali racham nangchipidun pen, ali racham nangchipidun pen nangpachundunji pusi ning chethelo. Tangte, Pusbak. Ke lapen nelitum apor jumhek pensi labangso a-program kepachun, lasi nelitum kachopha pon thekthedet ta do, lapen actor actress atum aphanta nelitum chopha pon thekthedetlo, menmen pen amatsi, lasi non kevangji aningkan abangke kadokave aphanta nelitum ahin pen alanglitum aphan invite lapji pusi nelitum ahin pen. Si mena language do mati di, lasi let's stay together pu aphan le nelitum labangso alanglitum aphan ladak nangkachopha-ik abangke dak ning cheparong rapet lonang, ladak kedo kadokave apini do-an pusitame. Music itself si isi language mati di, lasi music have no barrier. Ajati ave, jat ave, lasi ladak kedo kave, kadokave atum ladak Jirsong Club along nangcherap chetodun nangpo pusi.